God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore myself beaten like a favorite shirt, all wrapped up in leather. For every glass I saw half empty, now it overflow. Pohon kay ang patsarka ay very busy sa Maynila. Usahay ato sa Dubai, Hong Kong, Canada, Cambodia, kay dagay mga request pa. Karang gusto na daw ilang santo sa barangay Pohon, kung kabubuton, kay wala man kay power. Kabubuton sa Ginoo, sa malainggong makariang patriarka. So wala gidili, tanan ay makadawat sa grasya, sa santos na magbalangkay. No? Indot baya, no? Kan nakay kauban. Matulog ka na kauban, asa ka padulog isang piton. Nya, may istorya mo sa una-huna, may istorya mo. Nya, kung ay maabot na katalagman, basta kinasing-kasing lang, makatipig ka. Kaday tabangi ko sa akong pagpaninda. Sa ngalan samahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Mahalin, tanan akong baligya. Maayong hapon po. Mayang hapon. Sakit tuhod. Unay sayaw. Picture mo tanan, picture. Mitas wala pa maghubo sa bishop gi. Picture. So picture, no? Oh. Kani libre ra ni ron ha. Oh. Paul ni sa Paul. Kanina limtang. Oy, pusyo. Lingko ning hala. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Congratulations. Every day, naman tayo online mass. Online mass.